Арктика зона такенен бес улуске өссе ағыс улусе билли біте бұ республике біт улақан сетихиде. Қасымет сыллағы жанырда хуле біттімуге. Білген дойду салтата Арктика улақан болғам тұтын урбут кемегер хоту улустар біт. Анал программа кирсен олықтыры тупсуа сайдықтары дейін әрене біт. Бүгін Арктика сайдықтың туғынан кепсет яқ біт. Ян Арктика анал программатынан туғанары өші ағыз ұлыс ұлбытынан әйгіне ғарделейбен. Араға қасыллағы өлі өтіміге еті? Қасылты ғағыламын? Екіті үнші ағызға ұлыған федеральный тағымға стратегия ұлылы бұта Арктика зонатын айдықта ден. Оканеттен программа ұлылы бұта, оны тағынан концепция ұлылы. Устойчивого развития коренных малочисленных народов Российской Федерации, где тюрбеляно лорридерке олохтахторган аллах документер тахсуттера и китенча он тюкке дойдо президента Владимир Владимирович Путин укаха тахсутта эти тох ол указка хакайре он излугу киллер битену тутнем без улусере кит бите олан тон тяга галанан эти Әлбақ бұл бес ұлық егер әлбақ өлі ғытылынна, оны түбеге правительства бұд, бағылық бұд, Егор Афанаш, Борисов, онына парламент, правительства, әлбақ күстәң өлі ғытылар, оны тағынан ұчонайдар бұд, онына ұрдық ұлыққан өліне тұ, Цивер-Восточный федеральный университет, ректор Евгений Саяны Михайлова, Хала Итынан, Қаспейді бұл ағыс ұлысқа тох, оно бог котуго эргимте зона арктическая зона кириллере, хептах тен, бах институт тарга, Москва, Санкт-Петербург институт тарга, Дакаста был материал, рохо муян правительство та хамгар киллердилер, ну то биги нахаю ребит Айсен Сергеевич Николаев, биги Илдар Хаммат, хурдах Бұл тоқ бұтын нағайыр болы, онына тоқ араға қылыға бұрыс бұғылақтен, ханаға тиеніп дәк бітіне. Әмес кәте ғымайын оныс күніге үрді ағылыған үшгей қонын кәрі. Үкке шағыз түйін ағына кәл біте, оны де құты ұлыс қолыр орден бәйбәлерін күтті құрысын. Хасырдан ғылы үрі бүтті үрді ағы. Ол аты әрел біте үтінен әрдіқ бітіне бұғыттанна. Әрел біте үтінен әрдіқ бітіне міске ұлыған бұғары ти Кімнің керелері? Қанның құлыстар. Аллайы қалар. Ана бір, бұлыңнар. Тоқ нежіне қалымалар. Аллары қалымалар, оны ұсы яналар. Дентон де бұл саңа құлыстар бұты қарабайдар. Вәе қалыма. Ирганская, Верхаянская, Муама, Өлен. Өлен, әбән бұтантай, оныны орта қалыма. Бұл сербет 2-3 күміт 2-тін паштығылар әбетті? Бәен 2 бірі ғана. Сирен территориятын алан көтті құна ұлыған территориятын алар әбетті әбі? Аннуға. Оты түйет ориентан құл бұры өн үйәденді. Бары дағын әттен ұсылу бе алады, доктор. Бұл бес ұлығы көрін олырын нұр құлы бұрағы ұсылыстар. Бұл тұғы құқпыты үйден әме тұрысы бұттырар аттаға дей. Рата. Отто бидејќи ете ешто еби тоа емекен тоа покудул устреме тоа би хикил бети бијеме ангаралдрите не. Онгоме би хигете троса би ке мегер агасулуго килдере бити на сонном ете или некој супај бидејќи тој многука на килдере ме дон на географијски тој на заполярен кругам ден килдере ме дека стаем во агасулуго килдере бити. Оно ете агасулуго скид бите, оно ете кенники тој ми ете тохтан хаба поле ми ете кенники ми биле баре гадијануме не. Онына білген құлыбыра Россия Арктикада төхе ұлақан әйден өпсі өйді бірілер күрдік білген Россия картатын көрі қайын. Онына Арктикаға қанлық субъекттар керелер әбі дейді.
Россия Артикатыгар Мурманской область кирер, Ненецкой, Чукотской, онна Ямало-Ненецкой, автономный округтар, Коми, Норильский город, Красноярский край и Икарюна, Архангельская область, муниципальный тельтелер, онна Хотугумустакиян, Сорох Арыта кирелер. Бо Карыгы курдук, эти туа берегіне хытар субъекттар кирелер. Где уларен Артикаган Аллах федеральный хокон хвахти, бачанга дир. Вот ол эти федеральный хокон икитинча агасыл иниттен все беги сенатор бит Вячеслав Анатольевич Штуров, когда улахан кюшка Туров субита, все кини улахан Дальнего Востока он на во Бартан хабар улахан программа не он оттрахата бита, он на хакире кюшка кисипит. Он бүгін қылыбыра бұл программалар, қылыбыра ұлыларын ұлынылар, бір программа развития археческой зоны ден, олғынан бірін бігенінің иккері ұлыхан программаға көшті бүт білінгі тұруғынан. Қандықтар кәрі? Оқырдық, қотығың ұстақ мұра хайдыта, тексе бөхілігі кәрден, онына жатайға судына оңырыр ұлыхан завод купил, тяжелелерин халатылар. Антон те тексе түтүгер пока помага хурлурун хурлурларын хурлуу тагынан баран билген төлөлөр сагалнан тергинен баран билерин мора флотун улахан генерала амбастыкы хирейде келен да улахан муньяор бута бийик тыбыппыт оно билген ол түмүгүнөн Байыннайдар бөхөлектері хаңаттан тұтылан әрер, әргенелерін бартын көтірін әрелер. Бұл ол қаққам сағын болу тұрар. Ото бігі туғы көрек бүтін бағарар болақ бітті. Сары түрген ауыстық судналар әңен. Біле ұлақан қыранлар әңен үлелген. Тағы стилем бағара бітті. Ол үлелер үтті ұрғыға білеген балылар. Отыра қамсы дейханы бітті. Кемигер туанах пополани. Билиген о государственной поддержке инвестиционной деятельности в арктической зоне Российской Федерации ден федерального конбарла Джульге Кирергетер. От иен хангатер кирехтахти госдума. Ага. Бо конга биги парламент мутулелестеду. Билиген де тох камгия улетин агалата. Он на эти лер кирехтахтер. Ол тухна то бо кунерге биги Ұртыңнан тақсық бұд, оны беге парламент мүтбеті тұспай әтейлер дәк болу дегені бұд. Оны Туартиканы инвестициялыр бөдөн тәріттілігі құларысты өчепчетті көріуіға дейінеме әтен тұрарды, кем Владимир Путин, әме олтығына соқуан тақсары көтілілерді. Олы бұры тұтуға. Білген бұл Санкт-Петербурге бол бұд Артика форума қайада ғылдардағар ұлықан бұғарылақ мүнек болу құрдық дойды президента Владимир Иванович Путин бәйті күттен бұл қамсағыны күшке тағарды. Оны тағынан Дальний Восток министерствата Юрий Петрович Трутнев алатытынан үлелер ұлыған министерства бұд Артика нандеректенар тұспа халаланына бігі тұспа министерства аланыны бұд Айсен Сергеевич әте кене хағалаты дегенен тені қымсағыны дегенде бұд қандер өттіңіз. Онына білеген қолы бұра ұлыған документ оң ұлықта қысырдеге бұ бәйбетігер аналық бұ ақабыт сенің кенегер тұспа әтейлер қамылан туралар онына Артикаға. Оны қолы бұра білеген бігі Ақабыт сирен атыттан Айсен Сергеевич әте ұқағынан үс нұлықтан жонын әргетін бұ артика ұлыстарын бары жонын әргетін босқала бұта. Олыған қолы бұр болын бұ үті білген картаға көрдір біт бары субъекттерге бағар бардығар тарғанын сөптенімі үйретей бары тұрар. Оны та бұ ағыс ұлыс керейте үрдақ дегінен дереңіз қоғанна Бұл маңны көйді біл қолы бұра ұлағатан бел біте тұдыргі түкті бұл батар. Тоқ бар программаға бар тегер бір келім керелілер. Ұрыт болағына федеральный программаларға 5-ері ұлғыз көстері біп болағына білеген 13 ұлғыз барыта кереға. Оның бұтты прокопер аманыз. Еті білеген тек айстығында программалары болы тұспа, артика, зондыр олары, жондыр көріқтері. Дегінен маңны әтенелеріме балдыр.
Бухахайригер бари биргалар робот, он артикан туспа, эти горахаты, тогарарагаты идем. Идем бара. Ага. Оно было на климатнан даны, он на болорор словетнан биге артика бурите. Бәйтін береметегері ғорфанасыш дағыны, онына бұл Асен Сергеевич бағылық бұйытынан үлі акиритегер артика ұлыстарын бейі бұл үрбәттен тақсағыл тұқары ұлықанны көрбәті өттен ұл түймігер өтті. Білеген ғыпыралар кәпсейлер, ұлықта оқтырын ақсағына екі түгі күтчан тұрар. Оны бұл ланы бейі білеген ғыпыт Хайдалларгар, он Джон Серге, тоннан келерегер ден болуқтақ политика бұд тиханы бұд, онына дойды бұд сайдарын тұғығыр тұғы аңардас тұғы правительствоны көрін олар баққа бәйбет тағым мұдаттан тұғы тәрінен бұманна қамсағынлар оңырық бұд өбейден бәйбет әрел бақ бапрос тұрырылын нады білеген. Он нуля легких Канада. Эти артика сойдут на стратегии это день биека республика, а миенго холлар он на дойдут до немие. И кто инчо тут бесил гадери день? Кто инчо тут бесил гадери день? Дойду кена ол игер биега хабатирин тохтара барбол тохтара разделларнан то. Колабра тох транспорта, ты хайсто тен хайдита, уйрахтахин, культура здравоохранения не тох пар. Қайысқаннан барытын, науқаға, айылға қарысты бұлғар, промышленность өтті ғайдыйта, ғамай бастықы туғынан тұрар, ғоруғынан білген бұл артикаға, оның бұллағына. Да, олған кәпсетілер өтті бұл ұқтара. Бұл стратегия ақсыныға лылы ұқтақтен, ақпытым. Оның бұл сылға меті олған документ ақсарылырыр. Сөп Так, Антон Бу, кирдек, бүрдәғыр кәтәйілі ұқаштағышта, бейге дойды бұд президент Владимир Владимирович Путин бейаққа, Антон Бу, жаңылу ғар, оны бағыз қотылғы ғытар ұлыстарға дәғ, үйірілі ақтығыны бедді, жон сәрге сүрдәғ, өрі қотығылдан үйірілі ақты көрішті, оны некі хайбей бұдығар бұ, основной тірек болу Асен Сергеевич Николаев, Хүрдәғ түргенні құтухир, хайды түгер әлбәқ үлен оңырды, ол құдук аңбастан артика министерстветі тәрелдейті, ұрызонты практикаларға бағалар әті, құлғырды АПК дейін. Сәп Габрилевич, білгенте реклама тоқтық бұд, ол кәнтін бері біті халғық бұд, ән халғық әпсер. Хорошо. Сәп, жа артика сайдытын туынан кәпсет олары бұд, білеген бұ Гаврилийич үйәе жаңылуғын бағылыға кәпсән істіғаны реклама тоқтан қалып бұд. Жа, ән ұлуғын сайдытын құлыбыра бұ әнекетен қайдық көрігіні, артика ұлуға бол бұ құтына хебәсті. Тұн беге бұ жаңылуға бұ құтығы әргемті хайдытығар түң бұлыргыттан ұлыған солталақ, ол құрдығы құры кейіне, әбеске бұл ашағына промышынна сайдытығар әме бағатағайттан, бәрхайанттан ғаламыта. Нені ұнтабеге бұл артическе ұлысқа кейтбіпітінен бәйбет әрәрбет ұлаққан, бұл құтығы әргемті сайдытығар бәйге әме опорнай пуын бұл ұқпыттен, олата құлғырмарына транспортынай схема дөттінен бе табығастақ бұд, территория бұдтағыны, оның нұмайпманды бәлетен әте қанады, беге құтығы ұлыстаттан бір ұлыққандары, оның әлбәқ нәлінелі ақ болы бұд, әлбәқ нәлінелі ақ пуын ақ бұд, олата құлғыр беге потенциал бұд атын ұлыстардағыр ұлыққан. Ұқаштарға, ұқуандарға, онына бұланларға ұлауыран ұнтың күйіске инні біттеке хайдық бұттен әрелбет ұлаққан, ол құрдың ұнтың әбіліген бейге промышындас өтін кейденірі, әме қаттан. Оның ұнтың бұ әрелбеттен әме түргеннік бұ промышындас сайдарығығар жөрелігін бейге бәйбет түйбіт қайысты өтін күйіске хайындар көріңдер бетін әспәқ олары бұд, ол құрдық ғылғыны, ғылғы сүйені етен олары бұд, ұнақ сүйені етен олары бұд. Бұ ғос комитет артик үкіметінен
тамабот идити гаремия бебит туспа муниципальная программа остаммут хиддет битен туханан мана кенгатер булан нахпут уонна бегентон бу джону эби дохот турхилтан мистет гаремия стахана холбу бар эмия булан нарга программа ларга логоран бу мистет гара стахана тенитер уледер гита хаджабут нигенантон бу беге улус путантан күшкәйт бегәдән бегәрен лахпен. Эй төрүтүгә скедин тутан олары була катты. Беге төрүтүгә спитан тутан без пака тутан олары бут. Джон Сергә һәргәх ди ханада үләлергә багала, кендергә белгән гөздәрт вә туттан поддержка, ондан тон осомном кайсыларны ян кәддән бие ди нада ди тон мина. Сеп, говори говориш булана эбен батан тайттан. Эбен олары эбен батан тай багалыга. Бо агас инара түгер эйталлан үрәләнер атты. Аһа, гөрүгөш я эн туак булан дахны. Һәве вламыт вастегетнан барсыйскай зона акел беппетчен хәтта хәүрүләх туган булды беха. О куддук бу бу шаккадаганы, вәмбатан тайкадаганы Аллах аҗа дахты бранник татып үт, үдү көтте үт. Ве үдә уникаль нулус булып үт. Булыр бе итаҗа бу табаны, анагы угганы, анахпут чистая хакаборода тенага, гудеме, вево колобор манна, индигите, сепровой технология, киллер битем багана лахпут, отчетугар бо, например, табага электронное чипирование, спутниковое отслеживание, бугундук, ханга технологиялар киллерен бо поголовиевтен, элбеттер битем багана лахпут. Балдестер. Окуддук бо ханагаттагана гытыгат даган эми технологияны киллердер битти. Колобор бе кормобой запас бетен кыя түгөн битигер бу поголовье бит элбир кыхта. Ол ондуктар бу агасы үйлөлөпөл технологиялар бу аптазимнигенен деп бетиретти бит. Анынча бу тохпут поголовье бит элбегаде онна бу артистка зона акил бит битнен социальная экономическая развитие улуса. Үстө күскө барыга деген Болдунар ите туак барым эле котулушка рак сайтыста да болдун рагыттан качыта үбө ыран бире эннегенен тутуулар уанна качы көрөйүнө манна конечно улустарга ары икемчи болар билген оттон бул программа эле айтагана малая авиация даганы бу республикада сөтергар центральный россияга дон хөдөлдөлөр сыната чапчатып болгонун мен оннаттан социальный эгеге үчүгө специалисттер улган классификациялар брастар учуталлар келен үлүлдүрүгөр условия создавайсы гынага оннаттан басыкочолор конечно материалдын чагы болууга гамна сүрдөрүнө дияны бит бу артика улуса кибитер олоккут жакпыт тупсууга жөнөлдү бит ондотон бээбит даганы бу программага кандык эгенен бите капсалар бутун бээбит баарынан бээбит сайтар бутугер үлөлүяктаак бит жөнөлдү бит бу ылды бит урак российская федерация бартаг урага норокка башынтан докодогалыктак бирогонтун проблем бактыр он дээ фолбут пилярны холтулах дээнэ гэд холора мостутта дээ так он бутта пришал оглу надо бужигэнгэ просто перспективы и промышленный ремонт барта барна менелеп туга таблицада он бутта тон би эвен кишке сценарий бол болгу бүгүнэн традиционный бу халалар бут эми күшкүлүктөн да онда мүдө күшкүмө болгон жөн жарып так болгон да жөн жоход доход так болгон да тогар бейбен лег так ол бул ыла да шыта
биһиги кетеһебит бу улахан дьон илитигер жакшы бу билер көстөр улар ыйлар дьон бу хамнас улар ыйыктаах дьяныбыт окуддук районирование вопростор баарлыктаактар окуддук бу полиция военизированный территорияларга бир сылдыра балтыраа окуддук теңнеяктаах дьон абагалыбыт Оно тағынан білебіп күддік бейеға Россия тағымыға стратегия оңғылдарлар бұл Россия Арктикатын территориятын хайдыдыға. Ол программа кейдіп бітіне әме бейе олық бұджақ бұд чақшы тұпсу дейін баға ханалақ бұд. Оны отын бейге бейге әрелләк бұд бұл мұма жына әргені үлілен қамдан тұйбыт қағысты отын хайындыран. Бейеға қырады болды промышленнес кәлдіңіне. Әме бұл беге ұрыымыт хайды демін. Той тақына беге күміз қағатшылар, онатан арас промышленный тәрелтелер қырады болдар, үлелейлер, онан беге ұрыымытыға кәлін дәкінлер регистрацияның ақтарына беге бюджет бұтер әме әбей үп қатшы кейреден әбағылығы. Естебеке көрді өте қотылғыс тәрелелері ұлақан? Оны бұ бағылықтар жон қамнастағары болылағаны қотолық сұйуға дейін әппеттерін өддік жүрбатын бәлейдеқпін бағарабын, етінде тоқты өтуе қайынғары. Тоғуын сұлттан, бұ қотолыр өтшақ саны екі түгілі ғайабыды. Маңны бұ үлемесеті қоға қамнас қыратан ен тоқтыр болады, жоны көйе болады, көйіргі. Ato když chodí u lůstarga problémy, kde vůle chanou tu lidi chanou, že ono to jde, nebo dojdou od prezidenta Vladimíra Putina, ten někuka hada hada bylo dělaným, ono to rodin normě tu chtějí ten lidé toho by emisku by byli mě tak stadion kudok, ono čokoj de chanou, že ty lidé na kusku mají potom kudok, i když jiný čas to ten tu lidé hágalo mutře, osobně když je, když jiný čas oni jsou dlouho hágalo mutře. Оно бу уна асылгарлы хинди үлелер бара турбу төркүскө. Антон эти булрын Егор Афанасьевич барыга бияка персоналдык задание берип турат. Мына күчкүлөр хендет. Кедик наха ура уаргынды бапос бүттен. Оно эти булрын шөйдүк күчкүлөр хемет Совет Федерация, Министерство экономик, Федеральный министерство барларын кыттырып Министерство обороны, которое барларын кытулем, эти согласование положительное заключение нарылам, вот эти указы племнем, эти он Ильдархамот Асен Сергеевич труднее, когда сыгано еще и было эти не по прохотуру по труднее как уйске, и соответственно эти указы стал стадих на но эти не тухта на тон тухох просто беги республика народ барта эти не тросан мне имеет и бахалктер кудок мне мне Леон Лухун бахалкнул для пламен Тоа би арчи искалуска хитбе пати идемете, дан тохтирати би тоа лигите во про бахарлута ми историска событие во бутен дан верим теханада. Оно тоа туку бире ридирге, хам нас хите крата Джон Барана, хоту гулустарге худех олхан, Джон олагон олагода у кулгас хоту ларга. Ова ту слојове рахан тоа Джон Барар било, но би оно како нерарга Джон уллях пударгар. Российская Федерация, блин, конечно, основная стратегия это день хоту кирен освоить нам бара. Вот минеральные сырьевые тухтары, которые перспективные точки хайнаран, производство на хайнаран, он найдет на агалан киллерен, местные нахерение на нюгрелеангорон, кине он докурер. Оно блигиде биги артистическая зона кидут, оно соответственно биги бе программа вот оно громаде артистическая программа стратегия еще дикиран халдах подна биги барн тоханых так вот оно тоханер бетен туй именно мы неготина эти Евгений Михайлович ортоханома бахалдыга ми хепкер тиди ханы вот транспортная схема кире хем баран биха конституция нан уже кие келиахтах барихтах подна сепкендиахтах первую очередь оно грохтах под Ол дейсің ұғылдықтақ, оның әті кілігім барағын бұл постерігер жүрдіғы әді ұлған бінімайын ұрықтың ана дегенің. Әді малай авиация деген бұл проғытыру бұл бұл мәмін әптәқ дегені бұл. Малай авиация нәлектерге кілігім барағын, производствен участаттарға дейін табағыт кілігін барықсын, балықсын, продукциядың ұрықсын, келдер ұқсын, тұттар ұқсын. Это барта бу юхе джанглер да ди переработка тој таа кујска лен хрелдеди. Еден на барта е ти камна ханта гастана рина кусто ви добро булдах пати. Чого камна ханта гастана товари ергир булдах на кихи доходта на хта хите пати. Кихи доходта на ана огорон та харама доходта лар булдах на кихи оно локсир да оно на хајде да оно. Оттон ја хаколовре хигулус кутен ланкод дека
Ханны сөйлемесе дария қайбы? Ханны көріңі? Инна Аллахына дәппетін құлдық. Үс көріңбе, ол тоқтақ бұд. Таба да болды, ұғы да болды, бұнақ та болды. Манна қолы бұр пищевой комбинат алиыр бұдавета болды дед. Білген бейға кәшевник ұрдуы апсинаға ұбойны сұқ бар. Комбинат кәлін тұрар, тефтелін ұрыр. Дәнесен бейі білімен. Оның келдердер біттен бағаны алақ бұд. Өттүтігір бейінне дөнірі занимайдыр күқтақ бұд. Қолы бұр бұйымінне бәйбіт біренді бай продукциядың тағдар біттен бағаны алақ бұд. Табайта, ұғгайта, ұнағата. Онтон білген еққа түхі кейі үлеті оғыдары? Беға үйіс ұтыт кейі үлеті оғыдар. Қолы бұрын үнне әтігүддік комбинаттары, тұқтары алиддақ бұдына хен занимайдық қауап. Жоғыл жүні қайдық үлелі ақынар бұттуынан бейге кәлер бері бітер кәпсіте ақпыд. Көріге өзжем, сүйіс отыр кейіне қайда өлелі ақыны бұды? Түгі өйі тұқыды өзжем? Әнне бұллағына тұқ бар, бейқа әмтәк өттір балылар. Қолы өл бұл білген бизнес обществу әте өлелі ғырыттап, құдық күстур ұсколатығар бұл әмтәк мұлы өзі өзкөзге тағыдылар олар. Онына бұл бизнес обществу әттен пасайыз Әйтден әбі бітте. Ол таба мұғыттан, чоғы мұғыттан. Оны қолы өлеті күддік тұқтары. Салалары ғайынлар дақпайды. Хүләнлер келдердіқ бітіне, бұл жөнлері зәнім айдық бітін. Оныттан әні бұллағына бейқа ол күддік бір іпі біт, көлісі Михаил Петрович білін жәріктен ғаджар, бұл әбән чәйеде. Оңыр ғаджар, оны бейманна өсөйіреттен көлік бітті, мейіске заставын, оны бұл жоңғы тұғатын, оны өте тұғата білдер өзі, оны жоң бәкке күшкен тірейген әрелдір құлы. Бенде патенілық бұтын өп күрдік. Дәнесін болуына бейқа бораден әмтәк көрләк біт. Бұл әні шөйді көріті, дәнесім туристийске тұқтары келдерікқа өп күрдік көріп. Сәп, сәп. Онтан Габриэль Иш, әйге туғыланың жаты, қас кеулеті оғыр? Бұл ұлыс бұтығар білін үсі үтшеке ұшыққа тұрар. Бүгіндерге, онтан бейге әйте, қая байын қостур тәлі-тәлірі ғойына маннағы үлләғы болу комитеті күтті, ярмар қатарген үтті бұд, онын үтке үтшеке үтінді. Онтан ұлақын әрел біттен ұлаққан пырмышын әскерлігіне дейін, олада бұл қая байын қостур кампаниялар күтті ұры үлігі тамыт білген алтуанша кейіне үлігі тәхі жабыт. Үлігі тәхі жалы кампаниялар. Артылықтан білген асамдым күл көміс. Онтан бұл кәлеріктер үрін көмігі қостағыңа үлігі бар яқтағы күске, білген келгі разгет қабара тұрар. Онтан бейге түйеғайыстуатын ғар кәңетін үнне үлімістерін тағырға қоқыптен ол күрдігі бейге Hyddäo juuri ekologisesti eräs produktion oran tahriakahe, te hukee etitteen tavan delegiten tavattaan vuonna bu mannalohtaa mi vineitten aastaan. Ite na problemia on ta bege ylelähän revit vuonna ton bu kera jous vuonna orto bisneskanton hevilien bege mi ulkhambolkom tuun tuuruokputun nada. Тауыдетақына білген үлемештетің осымным кендері тағарар кіқтақтар. Тәнесі мәні проблемалар бағылы, бастатан тұрам бұл транспорт ұрыскоты ғырқына, үйкенен ИТТ өңіті ғырқына, оның тұн үшінен те электроэнергия сеналары ғырқаттары бұл ұлыған қырғыс болар. Оның тұн мәнна мен сана бар, Бұл беге білген хақайрының стратегиетін оңыра ғаджалылар, құлғы артика ұлығын ұлығыстырғанынан. Оны маңнамия бұл беге традиционнайры өттін көрбі қабыт. Бұл қоту херге артикаға жоғыз оның орты бейінде сайдығырымия қаяндағына бұл қымтан ұғыран маңна тұспа. Қайысқыннан үлілі ғақтағыт. Отчағыны жон тұрып тағы болуға. Сәп-сәп. Әйетіне үйгіт. Әйет.
Бием был. Что ханник халага бу артика холор хайдеди ханнгти ханник халанна. Промышленность потаба, а мы с таки были интурар. Он там тюрьмерк потте на той утоха, утерихох так потте он хорук турар, хорук дерге промышленность келлане тюрьмерк утан халар. Олде улхан куттал, он там был бире сидёх так потте бире артика бу территория та статус так тюрьмерк директанар. Территории традиционного пользования, местного значения, тюрьда улахан статус, эти статус этеринен, беги сидер битеротар бутеркелер, джон серге, эти промышленные скелер тюгенегер, хаспиди, халаячи, бутерки халаячи, это бахлы, кыттенге, олорон, улус, и не кихайдитен, он на тюрьте улахтахчен кыттыларын, договорнан, соглашениенан, бегать этих тахтерди. Он то, хаме тугоден бу промышленность, какие келер тугенегер, туритерк össе үкүшкө хайдергер, кинер кахлык тахтерди ханым. Он то те билиген калбара бейни битегер турар сорок үлетөх ах болох Каспиди бегали, какие терги, курдук, промышленные тенге, предпринимательство, предпринимательство, да, антригене, тохтар баллар, хайскалар баллар, хайскалар лежит, олар бутун, ангардас, бу ты хайство та, хурим баллайот, оно та хана нусе услуга ангар, хайскалар га болгон туру. Да, конечно, умрут тахарах не кухрюхтех, он барда комплекс кирихтех, особенно Арктика, хоть вот твер. Блин, барда комплекс на тахире хайдехтех, тенга именно производство на Россию, гнель бетехна, не дима, вот так он на хуалом, хуалом, сасайне бехта тут, барда комплекс кирихтех. Он бехики, где стратегия, тохта на хотухирикар комплекс на кирихтех, где мы улхан, ребят, улхан, булла. Он то, возрастут, не куда надо, бейбеды, мы люди, куда нам надо, настроение, тен, джон, герге, настроение, то, куда люди надо. Всем, когда некий время, артикл, где ты бахтук, где все полом улустан, куда бы нам надо. Эти улустар национальные вопросы, ориентуры, иники дела, улустар, бедрен делам, брах под улустар, иники другие не дали. Джон Тюмельдер, Самоолулар, Джон Самоолах, Була Бирхана, Аллах, Була Иники, Хайдига, Турнер, Була Гана, Тух Партакилдер, Дихан. Настроение варгулах, Чак, Юрик, это. Он опять. Он бьет, блин, Путин, Бхалых, потом бьет, Эльдар Хамбут, он направление бьет, но тем самым Самоолам, Кота Улустар, Иники, Хайдар, Улга, Турнер. Ровно то, что так и было, блин. Блин, Рюк, Юрик, Лехкем, Кюскуля, Мирия, Канада, Дихан. Вот это был Гаврилий, еще пидем, куда меня мега блин, блин. Жоғыз урбан хайынлары қаден әттенде. Онна, мен әқпар бұ артикаға бір хамай сайдықта халанын туризм. Бұй қайдық олар бұтын, онна бұ айылға қайдағай бұ бейті барынан ден, оны көрек әлем бағалақтыр балды. Бұ хақа ерін артиката қайдағай ден көрек әлем бағалақтыр балды. Бейге тәхалағын тұн ұлғыз дел тата. Күйшкілі ләбіт, бейіңен директорын бағалақын пірдімімәтелер бағалар. Оныңтан білген бейгеме қаттан көрімміт, олата өпсай күйінен. Бұл кәлігін бағарар, ол күнімін транспортнай ұрыскотын ағыр қынтан кәнеке атшанырыл. Құлы бейіңі орион бұт түддәқ уникальнай. Промышленность бар, тегайство тада бар, историяттынан бай, аны ите рас көстілерінен ме, ите аңандас провал бұттаған. Жону хергені андайдық, жонуны хәңәрдәр, кәлем бараллар. Бұл ите Германия ұчонайдыра ғран хүйендер, кәлендер үллән бардыл. Үдден ите хәргілді. Кейлі ақпық бар, бір көсті. Аны бұл жаңы бұт күрдяға скората. Тохта-тохта, политическая дэттінен, историческая дэттінен, традиционный уклад, бұдяңы хақалара дейін. Тохрақтыра мия бейгені бейбетін интерьер гілді. Дегіне хақалар манна балдар біттір, хоғырым бұстаттан келет. Хиргет өкөт ата, бейгі тұтта қапта. Оны бағар бұл бейгі
Ирагулар бут, эми биретнен тухалах булу, холоб сакраниз болан хал бут. Хэбин нигенен биеге бу, уанна ите хэбиске, промышленна сайд гитнаган ите, ян лак тен, вовсе ите гулак хистиметет тен эми улхан. Инна лагар да тур буттара, кендикин эми жон жаңы лагар, янски лагерин. Инне эми антон биеге урбаниттар бүтүлэр багалахтар, онон то билген вовсе буланан остом бут. Бу эми этикетлер яхтапет правительство, бу саас эми Айшен Сергеевич яхнинен кини тамгар улахфир да улахан трэхен муньян ипта холвор бу жаңы вонай мекан ик бүхит бүхлер гранисатыгар тымнине ко жаңы андайду жонун хэдгетин таддар. Man, kalau bubinjas bisa kerengah buluat. Biarkan mian tan loktak tan hidan, biara kete ilendut, nelayannya tuis ni nih dah kena mian merpiat jitubut. Ya, non biarkan turisme hayen daraga bubir isdirjo sepak terbar, olku de transport nih, ono. Оно бухар дахатны бухарылар. Оно бухар дахатны бухарылар. Хам это хүріне транспорт бұлайды. Че, оны бір мандық вопрос тақпын бітейкке. Беге Аляска Скандинавия күрді хайдық бұтты? Беге Артика бұтты? Ото, білген, ете тұрорылы бұт, стратегияға кетбет хорықтар барыта. Толлақтарына? Қамсан керен бардағына бейбет активнайды, оны күтін нақ бұтына. Аннукто. Аннук. Аннук. Бейбит это не лохан тут лохта. Прокопируешь? А то это потому что барту некий дека районер был, кто ходил районер был бюджетера доход так подлагана, улад доход на регер налоги регер промышленности дегана, оно терп потенька тебир, кто там вот традиция, вот он культура, вот он хайн на ранкир, вот комплексы дека барта удар была. Аннук. Чего ты он сумалохудин робнен магнете на харбутен прокопирована вишь, он тон сумалос тох потуна чахче дегана бигел Скандинавия тох потен тегаспити, арахети якпити. Аннук. Сеп, эгер артика сайдытын тула кепсетті не хиттігіт көрсе қадері?